nelitum dak Hamren homosti arlo Kolonga PS APHLC klembangphu, klembangpi atum dak Kolonga PS a-committee atum pen nanglitum pherangke aphan nangkachopha nangkok mate nangkepha alamthe ke lapu helo je. Kedamtang tarik 28 August achiklo, laso achiklo lo, ladak Kolonga PS arlo Turel LP School pathu aklam along BJP atum mass joining kebi, laso aputhaksi nelitum lamklar chipi kangtung, lasi nanglitum aphan nanghanglo. Labangso a-mass joining along nelitum Kolonga PS angkang arlo komane komane APHLC amen en pen ali kacho-enji aphan EM along Amarsing Timung dam pen, Secretary President chekrong dam pensi nelitum APHLC amen pen alangtum ali aphan tangka aphan labangso keklem ning kangsamse mate ning kepuphe, lasi laso aputhaksi nelitum pini labangso a-press meet kephalo. Lasi Karbi Anglong arat mate Hamren arat sitame lake ahok ti nangne, dak nelitum Kolonga PS angkang arlo ke APHLC si ingtang kring si dolang, lapen nonpu ta nelitum ke ladak arjap kluk si dolang, President Secretary sitame nelitum dothip lang, ladak ke madu ta kejoin dun ave, ave pupe banghini do, alanglitum MP election aphrang alomso nangklemdun pen alangtum cheterek thujuilo. Lapen alanglitum ke BJP along kejoin dun ta arji dingpiklo. Lapen batai kethom lo, hapan isi ladak kejoin pen pen alanglitum ke. Kedamtang hala Navakanta a-group ahut ta kejoin dun tang amonit lo. Lapen hala Cleaningson Ronghang pu a-group ahut ta kejoin dun tang amonit lo. Lapen aro puthot alanglitum apok aphan lone, kopi aphan lone, aro klemtap klempru komane rong aso voter ID ave atum aphan hangpon thurui rui si akehai Amarsing Timung angno athengno damthusi, o netum helo APHLC a-President Secretary pu chekrong dam pen aro tangka chovansi puthot ladak CM a-mass joining pabithulo ladak. Kadokave bang 56 pusi alanglitum amen a-list enpolo ladak APHLC a-President a-Secretary pen chenglok, a-committee pen chenglok amen enponsi alanglitum ladak amen taram polo. Sitame hala APHLC a-Secretary pu chekrongvek abangphu ta join ta join dunde, dun ta dunde. Lake nelitum alongsi do, lapen hala inut banghini kejoin dun pusitame aphrang ladak Belahor along CM mass joining hala ahut kebi do chuning le pine hala dak kejoin dun tang amonit aro ladak ta kepejoin thu. Lasi labang ke kechobailo, kethan taplo, lasi ahok ti nangne, Hamren arat ke ning bi nangne, nelitum dak Kolonga PS along ke APHLC ke ingtang kring si dolang, nonpu ta arjap thip lang, lasi labang ke pachobailo, lapen la Mindar Terang pu abangphu aphan ke lake ihi-teplot, ihi-lutchok amonit, ok langso nemno asonsi pulutchok puteplot amonit, lapen la alang ke ladak itum APHLC along ke kacherap thang ta ave. Lasi labangso aputhaksi nelitum Karbi Anglong arat aphan kethan kepaklarji aphansi labangso press meet ke kephailo. Lasi neli ahin pen ke la-ansi thanpo, si komane jong neli atum do pote paningje thu nang. Aphan, media party atum aphan, nangtum aphan nangkok alamthe ke lapu helo, lapen nangtum nelitum nangchopha ateng pen, nanglitum apor pen dak nangpale thek apot nangtum aphan suri suri akardom nangpi thulo, kardom. Lasi nelitum Hamren constituency along arnisi tarik 28, dak mass joining pu laso amei kebi labang ke neli ta mahet alangtum thanlo sitame neli thandun apachiri thulo sitame neli ta ahok alam than nangkok, lasi kisuman atum abang dak mane hala kaphere pu abang ta do, mane katherak pu ta do, mane BJP hijan amonit si ne long ka-an si mane kejoin lang pu laso pen amat kejoin nangji ta dolo, katherak ta dolo, lasi mane alangtum abang si pu chobong sailo mane. Lasi ladak a-PS along abang ke, latum abang ke mane ajakong masi ave bomlo latum abang. Lapen neli kedamtang alam ta neli than nangtung aphrang neli aphrang ke neli la Bharatiya Janata Party alongsi neli a president lo. Sitame neli chari boi ahut halaso sitame neli la VLC kre-isi do, lahai president secretary atum aphan la election ahut pocket khoros pu neli kehangpi ong-e, lapen ha nangpupi atum ta ong-e, nangpu abang ta. Mane halatum abang nangpulo, oh, nang president lo apot, EM sir along poisa mane pocket akhoros nanghangpi tha president pu neli ha nangpu ringti lo kadokave ta. Nangchehang nang adim lo neli alongsi. Lasi neli si hala EM along alam abang ponpi neli mati. Sitame laso ahut neli hangpilo. Neli kehangpi pen EM abang nangthaklo. Mane bang kehang aling le nang kepi rai te Mongol pu amen ta homan itum abang ke sitame bang lason pu alam he. Bang nang ke kehang aling le nang kepi rai pu te neli ta poisa nangchehang nang. Oi Mongol, poisa nangpitha pu neli along nangchehang pu te rat atum kosonsi aning dok nang mati di. Jo lasi Hamren laso PS along abang ke la BJP pu atum abang ke athak chonalo. Arlo ke sob APHLC lo lake. Lasi dak PS pen abang ke chukdamtang ta APHLC si kehailo, ko non kevang non la MLA ta lake non ke APHLC si lake hai pu dak PS pen ke. Lasi EM mane netum aphan nanglangle thu ong. Ili kethan alam arjuje, lason nang, lason akam nang pu ili thanpo, arjuje. Nangpu aling le kam chor pu mati ko pu. Ili ke konat ma tovar kaheno di. Nama lason akam ke jas ni ili than tiktik alang chini mati. So ili kethan pen ta alang abang ke nangnek thu choi rong ti. Lasi ladak arat atum abang ke mane president abang choi kaningje ni ke alam ador pipe le netum rong aso ason e kosonsi dak la along kedam pen netum kelong la. Jo, laso pen amatsi BJP abang ke aning dok abang bedalo. Ladak a PS pen abang ke. Kolonga PS. Kolonga PS pen abang ke. Jo lalo alam abang ke. Kata nanglangle ong. Kachohang dam pen busta pirai titi. Amat laso pen amatsi rat atum aning dokledetlo labang. Lasi neli ahin pen ke lam hasi ington kok. Lalo. Lalo la Mindarson abang hedi. Kedamtang patumi dik 28 arni majoining aputhak CM program bilo. Alang arleng ave ong ama hedi, itum APHLC amonit nelitum APHLC pen cheu-e pin pen amen et pon taparet ke direct condemn lo lagi. Mindarson aphan ke direct condemn. Alangli APHLC amonit ta kali, ya ta kali. Lake ini rong amonit. Mongorsing Timung ta sekai si hini lake pita kelunai abang le pudet tame. Isi pen pudam pulote lake rong aso amonit. Netum non ne APHLC arjap kluk la. Amuka Gosing Tokbi, CC along keklem amonit pusitame lata direct BJP along vanglo pu. Ne a-meeting adunde. Amajoining achini achinide, ne kedun adunde. Aname lason amuka a-secretary ta amuka president alang chunang neke. Actually lason ne di direct condemn lason amonit aphan ke. Lason amonit ke di ok langso nepno pu amonit aphan di party hoi pen ke di direct receive ta receive nang lason amonit aphan ke. Lasi Mongorsing Timung ke ahok lo dak itum Hamren a-constituency a-EM lo mati. Antame keklem kedam chokche lagi. Lasi, laso aning kejangje ajoine si neli ke, nemethang arong amonit aphan ta direct neke kethan kemung ke pa-clear et lapen BJP puke bang ethong ven itum arong ke. Lake non ke kedamtang election, MDC election pusitame itum APHLC si Kolonga PS ke dambom la. Non MP election pusitame haidetlo. Non kevangji election sitame APHLC si vangji lagi. Lake non ahok inut banghini aphrang phrang keklem kedam atum sekai isi longdunji mene pu ajoine inut banghini ahok BJP along malomso amei meeting along ke cheklangdun mene phuri phura atum rong atum abangke. Anta me min min APHLC keklem kedam atum ke APHLC alongsi dovek la. Lahelo neli ahin pen kaningje alam abangke ako ithe eson dolang. Itum ahok alang develop jongsi alang Hamren a constituency jongsi chelangji pulote alangli chelang nam name. Isi pen pudam pulote tovar pen me pen chenglok, angton do-et lo he, lasi alangli keklem kedam kechokche ason dopik lang ke. Lasi angthin kelangno pen chenglok ne ahok aphrang ningkan phli pho pen aphrang lo ne BJP dode li dolo. Anta me ne ta ahok alang along choklemdunbom chodamdunbom alang along ne arnisi kesunglo ne ta. Lasi alang non alang laso a news pachetheklong nang, neliphan ne tangka chohangdunlo. Sir, ne ta non tangka ave amat. Komatne asarpimar aphan nong te pharo pho throk pidunji. Anta neliphan ke ne ahoklo ne so tangka ave, jangthu hem pen chothai ponlo, 1 liter 120. Hadak pen direct ne chohangdunlo, alang along chedamlo, alang nangpidunlo pharo isi. Lapu pulote lake arnisi hajira chodun rong mi mulo lake. Arnisi hajira dunlo pharo hini long la. Ebela dunlo pharo isi ke EM Amarsing Timung si pharo isi nangpichot pulote rat atum munsi ta kolong a PS pelo Hamren a constituency amonit mathanot ho. Lasi lason amonit aphan ke itum dak Hamren a constituency association lason amonit aphan terek nangpo. Lake direct lo. Lasi neli ahin pen la-an si ningje thekchotpo. Oh, lapu ningje sangpo pathana. Labangso alam nachot-ju abangke kalang ke pan sitame akiru pilo. President kachekrongdam abangke Mindar Terang, lapen hala secretary kachekrongdam abangphu abangke Tusong Terang. ID. Voter ID ta avelang hala secretary kachekrongdam abangke. Lasi alangtum ta penanso pejondunlo sitame alanglitum penanso ta voter ID avelang. Lasi hala Amarsing Timung aphan kachongthuidam ke non amahang theklo, oso ta chongthuidam theklo, lapen chongthuidam unlo. La-an sila. Lasi lapen ladak isi alam jokdun, nelitum kolong a PS along ke Karbi Anglong itum a CEM sitame ningjelo develop piklo, chingthur piklo, kachingthur mo keklem pik dam pik pulo. Sitame non nanglitum dam tame hala pu atovar hani si CEM vangji pusi lata thok piprui te praichot. Lasi neli kipu dam abangke kolong a PS pen ke along ke ha Amarsing Timung hailo pu pen ke development pu ke zero development lang. Chet ebeng ta avelang lake nanglitum media hoi dam-et sita theklongle. EM lo itu. EM lok lang, ningkan ingkoi keplenglo non. Alang EM kelongdun, ha kehai kecheng pen EM, irrigation EM nang longlo, agriculture EM longlo, non abangke PHE EM lo. Agriculture EM kelong tik ho sitame Hamren arat aphan kopine chek ke-e, rubber ke-e ma pine Parok Yangphong ke-e, lahei a facilities sitame ave, lapen irrigation EM long tik ahut sitame alang klem tik ahut pusitame alang irrigation kedam atovar anta black topping non pu ta van thekthelang. Lasi alangliphan kepahai ale ke avelo ilitum ke. Lapen non PHE EM longlo, PHE EM longlok pusitame nelitum kolong a PS ahavar along ke kejun alang ke non pu ta mesen kejun long avar sai avelang. Hala BJP along chevekdun dinglang atum ta non ta longchor alang lok si kejun nanglang yo. Lapu-an ladak nelitum kolong a PS along kate nangkelangle lapen nangkerapre ke, lasi labangso nangkerapre nangkelangle aput apotsi nelitum ove kimi atum ta ining punglo, ining ejangjelo, lasi alangliphan ta kacherapdunde kalilo, kepahaidunde kalilo, alangli Congress dotik ahut sitame nelitum cherapdun-olo, pehaidun-olo sitame alanglitum aphan nangkerang ave, nangkanghon ave ajoksi non abangke nelitum mathalo je, non J.I. sir nangkejapon along mesen, khei longri ta jokpo, khei longri kejok along ilitum Karbi mate Inglong aso ta rengdok rengni dodunpo, lapen kachingthur amo an sitame ilitum longdunpo pu ning matha lapen ning the dosi non akehai J.I. Kathar nangkeja alongsi ilitum dothiplo, akhai Angtong Engti nangkeja alongsi dothiplo, lasi kedamtang MP election sitame ladak ke Hamren homosti pen ke MAC election abangke Hamren homosti angbong pen ilitum kolong a PS lo top number one first division ke, kepahaidun adim lo. Lapen non MP election ahut pusitame nelitum ladak mesen pensi pahaidunlo. MAC election ahut abang BJP atum nanglongdunlo 250, APHLC atum longlo 333. Anpen ke non MP election ahut abangke alanglitum nanglongdunlo 173, nelitum PHLC longlo 301. Lasi non MLA election abang ke ladak ke BJP ke herekkok pu. Ave si avelo ladak ke. Lasi pini alam, pherangke amei kepha alam ke, lapu-an si nelitum ingtonkoklo.